Dyma her i chi. Faint o'r geiriau Llydaweg hyn ydych chi'n medru deall? Mi ai trwyddyn nhw fesul un. A wedyn mi roi'r cyfieithiad i chi. Lagad. Pen. Ci. Ti. Bwyd. Breach. Dañvad. Da dad. Pelec'h emañ ar gwin gwenn? Kousket. Gwelet. Ar mor a zo glas. Ar garreg. Un, daou, tri. Gouloù. Ac yn Gymraeg rwan, lagad, llygad. Pen, pen. Ci, gi. Ti, tŷ. Bwyd, bwyd. Breach, braich. Dafad, dafad. Da dad, Dy dad. Pelec'h emañ ar gwin gwenn? Pa le y mae y gwin gwyn? Cwsget, cysgu. Gweled, gweld. A'r môr a zo glas. Y môr y sydd glas. A'r garreg, y garreg, un, dau, tri. Un, dau, tri. Gwlw, golau.